Таджикаг кинорежиссер Таджидин Гадамамадовы киноныв «Шогун» равдыстой Дзӕуджыхъӕуы. Ист у пысылмӕтты Ног азы бӕрӕгбон Наврузы тыххӕй. Ома, Таджикистаны памирӕгтӕ рагон фӕткӕвӕрдмӕ гӕсгӕ сӕ ног аз куыд бӕрӕг кӕнынц, ууыл. Бӕрӕгбоны ӕгъдауыл цӕуы миназӕй фылдӕр. Таджидин Гадамамадовы аивад чи уарзы, уыдонӕн уыд фадат режиссеримӕ аныхас кӕнынӕн дӕр. Уый йӕхӕдӕг дӕр ссыд Дзӕуджыхъӕумӕ. Киноныв фенынмӕ ӕрбацыдысты Узбекистаны, Таджикистаны, Азербайджаны ӕмӕ Ираны диаспораты минӕвӕрттӕ. Мадзал аразджытӕ ӕрбацӕуӕг адӕмы размӕ рацыдысты национ уӕлӕдарӕсы. Бацӕттӕ кодтой хӕринӕгтӕ дӕр. Цӕгат Ирыстоны Навруз бӕрӕг кӕны 12 мин адӕймагӕй фылдӕр. Адӕмон хъӕзтытӕ бӕрӕгбоны фӕдыл Дзӕуджыхъӕуы арӕзт ӕрцӕудзысты хуыцаубоны дӕр. Цӕгат Ирыстоны цӕры 100 адӕмыхаттӕй фылдӕр кӕрӕдзи ӕмбаргӕ ӕмӕ хӕларӕй. Мах Навруз бӕрӕг кӕнӕм ӕрвылаз нӕхи хсӕн. Ацы аз нӕ бӕрӕгбон чысыл рапарахат кодтам. Не мбӕстӕгтимӕ фембӕлдыстӕм. Нӕ бӕрӕгбоны цин кӕнӕм иумӕ. Сывӕллӕттӕн сарӕзтам хъӕзтытӕ, алыгъуызон адджинӕгтӕй сӕ барӕвдыдтам.